Ine ndine mwana, mwana wa tate. Ine ndine mwana, mwana wa tate. Atate akumwamba, mwana wawo ndine. Atate akumwamba, mwana wawo ndine. Inu ndinu mwana, mwana wa tate. Inu ndinu mwana, mwana wa tate. Atate akumwamba, mwana wawo ndine. Atate akumwamba, mwana wawo ndine. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K. Chale, mtumiki wanu believer, lero pa 16 October 2023, subtopic: kufunikira kwa mzimayi. Mwana Mulungu, mwapadera loleni, paja lero ndi holiday, Mother's Day, tikukumbukira, tiusangalala mwapaderadera anakubala. Mumazidziwa believer kuti mzimayi ngofunika? Mumazidziwa kuti mzimayi ndi thandizo? Mumazidziwa kuti aliyense ku dziko kuno kuti apezeke kuchosera Adamu ndi Hava adadzera mwa mzimayi? Mumazidziwa zimenezi? Mwana Mulungu, mzimayi ngofunika kwambiri. Mzimayi, and zimandikhudza kwambiri dziko ikamachitira nkhanza azimayi. Zimakhala zokhumudwitsa kwambiri anthu akamanyoza azimayi. Zimakhala zomvetsa chisoni tikamachitira choyipa azimayi. Mwana Mulungu, ndimafuna ndikulimbikitse mwapadera: mulemekeze, mpase ulemu, chita naye zabwino mzimayi. Ndinu mwana inuyo believer. Tikunena ndi aliyense ndi mwana, adakhalapo m'mimba mwana. Mzimayi ngofunikira. Mkatikatimu tionamo kuti kubala nkowawa. Mwana Mulungu, day ya leroyi, paja tayamba dzulo, tinaona ife ma status anthu akuyika amayi awo. Taona ife anthu akuyika abale awo, akufunirana zabwino, kuyamikira, kuthokoza pa ntchito imene mayi adagwira. Ndimafuna tikambirane za azimayi angapo m'Baibulo, azimayi angapo. Mwana Mulungu, ku buku la 1 Samuel chapter number 1 amatipatsa mzimayi wina, mzimayi olimbikira, mzimayi osamalira, mzimayi okangalika, mayi Hana. Mukundziwa mzimayi amene? Mukundziwa Hanayi? 1 Samuel chapter number 1. Believer, sitiwerenge fa azimayi wangambiri, tidzingochita kuwafotokozera. And mkati mwa mfotokozera mzimayi wina aliyense, tikuyenera ife kutengapo gawo, tikuyenera ife kumvetsetsa kuti Mulungu ngoopsa kwambiri. Hana, mzimayi amene adakhala pa banja, mzimayi Mulungu ndikutseka mimba yake mzimayi. Koma mayi amene sadataye chikhulupiriro. Mzimayi uyuyu Hana adali ndi nthawi zapadera zopemphera kuti m'mimba mwace mukhale mwana. Believer, ena ndinena nanu pano kuti mupezeke ku dziko kuno, mayi anu, ndikukamba za mayi anu, adakwera phiri. Mayi anu ma overnight wa sinkhani. Mayi anu ma fasting iwa kuti mupezeke, mayi anu anapemphera kopya inuyo. Koma zimakhudza chimwana, chimwana chopanda khalidwe, zimakhudza chimwana, chimwana chomvetsa chisoni, chimwana chomvetsa chisoni. Ndikufuna ndilize khwerere, asamaleni amayi, imanawoni amayi anu, apempherereni amayi anu, adzimva kukoma kuti adabala mayi anu, achene mayi anu, asamagone njala mayi anu. Mzimayi ngofunikira. Ndimbwereranso Hana ifuka muli mwinofu kwambiri. Tentoneni mzimayi woyamba. Baibulo inena kuti mamuna atalengedwa ndikunsiya mmunda, kudalengedwa dzinyama zimene adadzipeza kale. Ndakuti bambo Adamu akamayang'ana mbuzi, akamayang'ana ng'ombe, kuyang'ana mikango, akuti ankasungulumwa. Ndiye Mulungu adati, "Uyuyu timpangire nzake." Ndipo nakuti timpangire nzake, sadampangirenso mphongo nzake ayi. And mu plan ya Yawe, timpangire nzake kuti asasungulumwe, adapanga mzimayi. Akadatheka Jehova amene kupanganso mzibambo wina. Mulungu anadziwa kuti aa, mzimayi ngofunika. And atapangidwa mzimayi, ndi pamene onsaja akubwera nawo pamodzi, Jehova kuwapasa chochita. Ali yekha yekha mkulu uyuyu sadauzidwe chochita, dangumulenga. Believer, ndimafuna ndimvese bwino kwambiri. Ali awiri mpamene ankauza, ankawadalisa nkoso kuti mubalane, muligonjese dziko lapansi. Kuti kumauya awa sadamuuza Adamu yekha, chifukwa pamasweka wina ofunikira kwambiri, mzimayi. Believer, ngati kubala kumatheka, kumatheka kubala chifukwa cha mzimayi. Popanda mzimayi palibe kubala. Zimandikhudza ti mabungwe tadzuka pano, tikanthu mphawi kandi kupenga kankumbwambwana kumati, "Aiya, amuna khokha akwatirane." Tiyerekeze kuti bambo anu akadapanda kukwatira mayi anu, iniyo mukadabadwa nditi mabungwe tanuti kandi niotchuka kati mabungwe ta dziko lanji kata mathiriyoni kanta mtundu wanji? Akadati mayi anu kupenga kumeneku, bambo anu kupenga kumeneku ali nako kuti sakwatirana ndi mayi anu, mukadabadwa? Akadati bambo anu achitanso zibwana zo zo za mchombolende choncho choti ndikwatirana ndi mzanga wa ndevuyi, ndikwatirana ndi Mr Chimtengo, ndekuti inuyo mukadabadwa? Ndekuti makolo anu ngopusa, bambo anu ngombwambwana, kukwatira mayi anu ndikubereka inuyo, bambo anu sadaganize bwino, eh? Mukayankha, mukayankha. Nthawi ina ndimawerenga pano kuti ngotembereredwa munthu amene amagonana ndi mamuna nzache, ngotembereredwa. Ndipo mu Israeli Jehova adati, "Mukapeza amene wamwagwire, mwagende ndi miyala, mwagende aferetu." Pamaso pa Mulungu, munthu waphada ogonana ndi mamuna nzake, Jehova adanena kuti agwiridwe, apite nawo kumbali ngati kuja, aponyedwe miyala, agendedwe, kuti mudzichosa choyipa pakati pa Israeli, mudzithamangisa chonyansa pakati pa Israeli. Mamuna samagonane ndi nyamayi, mamuna samagonane ndi apongozi ake, mamuna samagonane munokokayi. Jehova adati akapezeka worere, mudzichosa choyipa pakati pa nanga, mgendeni, mpatuleni, afe, amwalire. Phada, chinzimu chosauka, kaya kufuna dzimagalimoto, kaya kufuna kutchuka, eh? Kakhosi gonekere eti ngati mkazi, kuvala nsalu ngati mkazi, chiwanda chakugahena. Musamale kwambiri ndi timabungwe takunjati, timabungwe tinati tikuchokera pansi pa nyanja, pansi pa nyanja, pansi pa nyanja. Eti makwati amene nkumalowa ntchalicha ndikumadalisa tchalicha cha ndani? Tchalicha cha ndani? Tchalicha cha ndani? Musayiwale, tili pano lero kukumbukira kufunikira kwa mzimayi, funikira kwa anakubala. Amama, ndinofunikira kwambiri. Ndinofunikira kwambiri. Mulungu akumalankhula Adamu ndi Hava, "Munda ndu usamalireni, munda ndu mulime, zakudya ndi izi, tadyani, balanani, muligonjese dziko lapansi." Popanda mzimayi kubala sikungatheke, sikungatheke kubala. Olo matekinoloji awo ali pulikiti, pafunikabe mzimayi. Kamabaya uyo kumtengera mamuna mphamvu zace, mudzamva sitikatenge mphamvu za mzimayi. Ndinaona titi kandi last year banja ti anamba muganza kamwana kamene kaja ka sayansi kaja, kamwana kamene kaja kangamvesa munthu kamene kaja kakhoza khala chibandubandu, kali kakang'ono kwambiri, kakhoza kuvuta kopsa. Kamene kaja, kamene kaja kakhoza kulakalaka kudya za mmutu mwake. Dziko langa sinzoyipita kuti Mulungu pulani yake mwana, mwana aduse mimba mwa mzimayi, mwana aduse mimba mwa mzimayi. Baibulo linakuti ndipo Adamu adamdziwa mkazi wake, natenga pakati, nabereka Kaini ndi Abele. Believer, mzimayi ngofunikira. Mzimayi ndi amene amatenga mimba mbanja kuti mwana apezeke. Amene amatenga mimba ndi mzimayi. Sidzingatheke kuti basi abambo achangoyembekeze foti akwatira, sidzimatheka zimenezo. Muganize, ngakhale banja ikhoza kuvuta to kwambiri mimba imene banja lonse bambo ngo. Oh, haleluya! Muchilengedwe cha Yawe mzimayi ngofunikira. Mimba, mimba amatenga mzimayi, and Mulungu adayika kale zofunikira zonse za mwana m'mimba mwa mayi: malo okhala a mwana m'mimba mwa mayi, zakudya zabwino za mwana m'mimba mwa mayi, kupuma bwino, kupuma bwino m'mimba mwa mayi. And ndimafuna ndilize khwerere, abwana omvera nonse, aliyense akhalamo m'mimba. Believers, anditsutso dali m'mimba. Ena akamayang'ana thupi lawo dibwiri dibwiri, anthu nkumati olemekezeka a MP, olemekezeka honourable, anduna, olemekezeka president, olemekezeka bwana wakuti, maudindo onse amene alipo, tamverani, adakhala m'mimba mwa mayi kwa miyezi 9, ena miyezi 10, ena miyezi 12 ali m'mimba. Haleluya! Ndili pano ine kuliza khwerere, mzimayi alemekezedwe. Lemekezani makolo anu, kumbukirani mayi anu, aganizireni mayi anu. Believer, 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 kumbukirani kuti mayi anu adakusenzani mimba, and mimba yanu mayi anu adavutika nayo kwambiri. Mimba yanu mayi anu adadwaladwala, adagonekedwa ku chipatala ndi mimba yanu. Mimba yanu, mimba yanu mayi anu msana kupweteka, mimba yanu, mimba yanu, mwana Mulungu, mimba yanu mayi anu adasiya kumwati tiyosankomera ya. Anthu akamadya paja, kaya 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 ndi beef, mayi anu beef ija kuimva, kuimva kafungo konyansa. Akamaphika nkhuku, mayi anu, "Banja tindichoseni nkhuku," kumva nkhuku ija kuipa ali ndi mimba yanu. Mayi anu, mayi anu, mayi anu ankakonda utaka chifukwa cha mimba ya inuyo. Mayi anu, mayi anu ngati ankadya, ankadya tiusipatina takunsanje nsanje, tamatope matope, kumakonda bonya bonya. Ena mayi anu ankachita kudya dziwala. "Bwanji munthu, ndikufuna ziwala, mundisakire ziwala." Zisaka mtawuni kudzipeza dzochokera mphalombemo, zina dzochokera mchiwawamo, zimapezeka mmulimbimo, zina dzochokera mumchinjimu, zimadzabwera dziwala dzija dzonse mulilongwemo. "Bwanji, ndikufuna dziwala." Nkazigula kumeja dziwala dza ndalama dzambiri, kumagodzisunga, kumadya limene lija mutopanda msusi. Oh, haleluya, haleluya! Mayi ngofunikira. Adayamba kukulerani muli mimba, adayamba kukusamalani muli mimba, adayamba kukutetezerani muli mimba, adayamba kufuna zabwino za inu muli mimba. Dzana dzina dzitabadwalo dzimamenya mayawo, chiwanda cha mwana, huh? Chimwana chopenga mpaka na mapama ndi mayake pa mmandidelera kwambiri mayako, Wammenya mayako. Mwamenya mayi anu. Ndi angati ndikulankhula nawo amene saganizira, amene sakumbukira, amene sakhala nayo nthawi yolingalira mayi awo? Mayi awo, ena nimutabadwa, ena nimudabadwa mudali wovuta kwambiri, ovuta. Ena mudabadwa ndi matenda, ena mudabadwa ndi miyezi 6. Mayi anu adakhala kuchipatala kukuyikani kumagetsi, kumagulu. Mayi anu adakhala kuchipatala miyezi yambiri kuti inuyo mubwere munthu umene mulirimu. Ena kungobadwa matenda akale, chikuku, polio. Mayi anu adavutika kwambiri. Mayi anu ndinu kupita uko, kupita uko, kupita uko, kupita uko, kupita uko. Kodi mumakumbukira zimenezi, eh? Kodi mayi anu amamva nanu bwino? Ndikukamba ndi inuyo. Mayi anu kumene aliko akunena ameni ndi inu? Bambo anu akamakhala amanena ameni kuti zonadi Mulungu adatipasa mwana, mwanayi ndi thandizo? Mukudziwa kufunikira kwa mayi anu? Ndinene pano, mayi anu akadapanda, inu simukadapezeka. Mayi anu adavutika nanu kwambiri, kuvutika nanu kwambiri inu. Enanu muli ana, ana munkakonda kwambiri kupatuka pafupi pafupi. Bwanja ndi basa ipi silathawera bwanja kumango patseko pachata imusiye ilini bwe bwe. Mayi anu kuvutika m'manja monse mu BP yanu, matewera kumangochapa, mayi kutopa usiku. Enanu osagona, kumangolira usiku wonse, kulira, kugona masana. Mudali wovuta kwambiri inu, usiku osagonesa mayi anu. Mayi uja kumakhala ndi tulo daily. Bwanja ti mwanayi, mwanayi, mwana usiku sakugona, mwanayi kumangolira, kumangolira. Kukacha ma past 7 ndi kugona kapisa kugona. Banja likuti kukamagona masana, usiku sikugona. Kukangoti kwada, moti kadzangukhala muna kumanguswera aa. Kukangoti kwada, nyale zayaka, pakana kuchesera usiku wonse, overnight. Kumpasa bere kaya, kukana. Mtengera chicheni chichidole kaya, mkhutu mwache mukusokosera, kukana. Mudali wovuta kwambiri. Simunkazizira ndi chosokosera cha mwana aa, kuvuta kwa mwana. Zonse zija mayi anu adadzichita kuti mukhale muchimene muli lero. Mayi anu adagwira ntchito, mayi anu adagwira ntchito. Adauzidwa chipatala chaching'ono kuti mwana amene mupite na chipatala chachikulu. Mayi anu adapita kuchoka chapaboma, mayi anu adapita mpaka na chipatala chachikulu ku Sento. Adapita mayi anu ku Queens mpaka na ku Mzuzu, inu kuti mukhale mmoyo. Mayi anu, mayi anu mutakula kuti mukayambe sukulu, ndalama adalibe. Masiku amene aja makolo wakupemphera kudali kwapo ndi apo. Enanu ni ndalama za kachasu zimene mayi anu adalipirira mpaka na mupite college. Primary yanu yovuta kwambiri. Masiku amene mayi anu adayesayesa chitenje chimodzi, koma mwana anga aphunzire. Mayi anu ndi bambo anu adayesayesa, tidye movutikira, koma mwana apite ku sukulu. And mayi anu, makolo anu adachita zoposa kwambiri. Lero anthu akamati abwana, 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 abosi, abosi, akamati abusa, abusa, akamati akula mpingo, akula mpingo, kaya muli ndi udindo wanji, kaya akamakuperekerani ulemu, akamanena za dzina lanu, kudziko kuno kuli ma titles, believer, dziuchitika mudadusa m'mimba mwa mayi, mudadusa m'manja mwa mayi. Mayi adavutika, adakuphunzitsani. Mayi anu adalola mayi anu akhale movutikira, koma inuyo mpita sukulu, mpita sukulu. Wina kuti dad, wina kuti abusa, mayanga sindikuwadziwa, koma pali munthu amene adakusamalani. Kaya mudabadwa mayanu kumwalira pomwepo, wina wache adakusamalani. Musakhale chete, akumbukireni. Ena mwaphunzitsidwa ndi kumtundu. Kumtunduko kuli mzimayi, mkumbukireni, mkumbukireni ndithu. Adachita zonse ngati mwana wake. Adalola, adalola. Mabanja ena adagwedera gwede gwede gwede. Amene chifukwa chani? Mulekeni, nsiyeni amene, nsiyeni amene. Koma mzimayi adalimba mtima. No, bambo ake, chonde. Chonde, chonde, mwana wanzako ngwako yemwe, tintithandize. Ndikukamba ndi angapa kundichitira umboni kuti ankolo adatenga mbali ndi akazawo. Wina kundivomereza, my brother adatenga mbali ndi aini. Wina kundivomereza, bambo wina mmudzi mwathu adatenga gawo kuti ndifike pa chimene ndili. Ndimati ndidandaulire, ndilize khwerere. Akumbukireni anakubala, akumbukireni. Mphatso simachepa, akumbukireni. Azimayi ambiri avala zitenje za anakubala, azimayi ambiri. Funso yanga kuli, kodi mayi anu ali nacho chitenje? Ndinati, ah, zopanda ntchito zimene inu zili ndi ulemerero. Mayi amamva ulemerero chitenje cha mwana wache. Chitenje akupasidwa chifukwa mwana akumbukira kuti adakhala m'mimba mwa mayi ake, adasamalidwa ndi mayi ake. Mayi akamayang'ana chitenje chimene chili ndi mwana kumbuyo, amakumbukira nthawi yawo ya mimba, amakumbukira mukubadwa kumene kuchipatala. Ena simudabadwe kuchipatala, mudabadwira mungolo mupita kuchipatala. Ena mudabadwira mchire mumtsinje, ena adakubalani inuyo mmapiri. Mayi amakumbukira nthawi yawo ya labour, amakumbukira mukupita ku sukulu. Ena mmachita kukana ku sukulu, mayi anu ankachita kukuthidzimulani chikwapu, kumenya, kukumana ngati supita ku sukulu sudya iwe, mpaka nomalimbikabe ku sukulu. Mayi adapanga pulani iliyonse muphunzire. Amakumbukira nthawi yonseja kuti yes, ntchito yawe mudagwira mwa ine. Kachitenje kokha kofunikira, kachitenje kofunikira. Ndi angati ndikulankhula nawo amene mwakumbukira mayi anu, amene mwakumbukira nakubala, amene mwachitapo kanthu kuyambira dzulo ndi lero? Wina udatayirira, ah, zilibe ntchito. Ndikutsimikizire pano kuti zili ndi ntchito, zili ndi ntchito. Ah, ah, busa, ndili kutali kwambiri. Ah, ah, osanamizira kutali. Tatumizani, tumizani pa MoneyGram, tumizani pa Western Union, tumizani pa Payza, tumizani pa Mukuru, tumizani pa Airtel, tumizani pa Mpamba. Mayi anu asangalale. Agulireni tsiku la lero adye nawo beef, agulireni adye nawo nkhuku yowotcha, agulireni amwe nawo Fanta lero. Agulireni mayi anu amve ukoma kuti ndidabala. Mayi anu ayiwale ululu wanakubala. Mayi anu adzimva ukoma nanu, mayi anu adzimva bwino nanu. Ndiunena ndi inuyo mayi anu, ndikuti mayi anu anakubala mwakumbukira, Mwakumbukira zimayi wina ndi Mariya, nthawi yochira kukwana, malo oberekera chopeza anthu adzadza, mimba pita mpaka nakabalira nkhola. Ali kumene ukabadwa nkhola muja, Herode atifuna ndiphe mwana amene. Mwana ali wang'ono, kunyamula m'manja, kuthawa naye mpaka na ku Igupti. Ine mukudziwa mayi anu adakuthawisani kopi kumtundu wanu kuli zimfiti. Mayi anu adayesayesa kuti akuthawiseni. Kudali a Herodi ofuna kukuphani muli mwana, kukutambeni muli mwana, koma mayi anu adakunyamulani onga Mariya kukuthawisirani ku Igupti kuti mutetezeke. Ine sindikudziwa kuti ni pulani yanji imene mayi anu adachita, koma zimene mayi anu adachitazo zidapangisa moyo pa inu, and zimene zozo zidachitika, Mulungu adatsogolera kuti mutetezeke ku mfiti zakumtundu. Ndinu mboni kwanu anthu amangophana, kumangolodzana. Mayi amakhala kukuzani mwana akangobadwa kupitilira, mwana akangobadwa kupitilira. Mimba zambiri zidasukunuka, koma yanu sidasukunuke. Akumbukireni anakubala, akumbukireni anakubala. Adakuthawisani anakubala, ankakuvekani mukukana chovala. Mayi anakati, "No, vala, vala, pali anthu pano, vala, vala." Ndikunena ndi inuyo adona ndi mabwana, inuyo mudali wovuta kwambiri. Mayi anu adayesayesa, "Vala, vala." Aya, ah, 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 kukana kabula. Mayi anu kukupasani kachikwapu pa mpaka kuvala, kuvala mukulira. Ene kuti musambe mukachita kukana kusamba, anthu mgwire, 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 bwanja takuthawa madzi. Kumati kodi kumtunduku alanda ndani osasamba? Mayi anu adayesesa, "No, asambe amene asakhale ndi litsiro, asambe amene adzioneka bwino, asambe amene." Kodi mumakumbukira mayi anu? Ndikunena ndi ambiri mayi awo akuvutika. Mayi anu akugona muchisakasa. Anakubala kusowa chakudya, anakubala kusowa chofunda, anakubala kusowa pokhala. Inu muli mmaderamu, ena muli mmataunimu, mukumadya pa tsiku times 7, osati katatu iye. Mtaunimu, mwana Mulungu, anthu amadya kuposera kasanu kudya. Mayi anu akati adya ndiyogonera usiku, inu mtaunimo mukubudula, mtauni mmangotafuna, pakamwa pano mangotafuna mama mpaka na madzulo pamalo akanthu. Koma mayi anu kukamwa kuli mbu, mkamwa mumuli pi, mulibe chilichonse. Mayi anu asowa chotafuna, ngakhale alibe mano. Mayi anu akusowa kakumwa kena ka juice ni matilize khwerere. Akumbukireni mayi anu, mayi anu ena, mayi anu usi wamene ali nawo zokhudza kwambiri. Anthu nkumati, "Kodi amene anachi ali nawo?" Atali nawo, ali mtawuni, ena atali kunjaku, Kuita bwera amabungwe. Mayi anu mukudikira kuti apasidwe echeni mtukula pa khomo. Kumalawi kuno kuli kabungwe kena kachi kamapereka ndalama, kena kachi amakatcha kuti Tambalale, kabungwe kameneko, kena ti mtukula pa khomo, kabungwe kena amakatcha kuti Wangitsa, ndikuti ndalama zimabwera, amapasidwa, Kuti kwena anu mayi anu ngati akukhala kokhafa choti boma ikutengapo gawo, timabungwe ndiye tikumathamanga pamweza kumapereka tima 50,000, ndiye basi mudangorambala basi, basi adzidya. Mayi anu adzifekedwa ndi mabungwe, Kanyumba kamene akugona kukachisakasaka maudzu ngatako, mvula ikangoyamba gogo mavutika kulephera kugona nyumba monso, khala ngati thamanda, mpaka na madzi amachita chokapa nyumba ngati kukapa munyanja mungalawa, madzi kukapa. Mayi anu kusowa pogona, nyumba monse mutanyowa, inuyo muli moyo, mukugona pa ufufu, zimatiresi dzadzikulu, dzima queen, ma king, kuchang'ana chibedicho, kuchang'ana chimatiresi bambo, kama inche sangati ka kungogona pa ufuofu. Mayi anu ali pakhangala. Ambuye akuthandizeni, Ambuye akuthandizeni, Mayi anu amvesa chisoni. Anthu onse mmudzi mu, mfiti, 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 anachesa kunthandiza, mfiti, mfiti. Enanu mpaka na mayi anu amenyedwa. Maliro adachitika kwa aneba, adabwera kuoneka ngati gogo achenda amene pa anthu adakuimba foni, mayi anu amenya kuti ati ndi afiti. Nkumati, "Ayi, inenso kuno ndikudwala kwambiri." Ndi amene ine ndikufuna ndimve olimba mtima kuti angoapheratu basi. Muli bwino? Koma inu muganiza, inu mmapemphera? Nakubala lero ndikukamba ndiniyo, simuli ndi atate. Ndikukamba ndiniyo, muli ndi amama inu. Mayi anu alipo, ima nawoni. Mayi anu alipo, adyeseni. Mayi anu alipo, asamaleni. Muli nawo, anakubala kumtundu, apaseni kamphatso. Anakubala, ima nawoni. Anakubala, kumbukireni. Musabudule nokha, musadye nokha. Ndikuliza khwalala. Mzimayi ngofunikira, mzimayi ngofunikira. Popanda mzimayi inuyo kunalibe, kunalibe, kunalibe. Kamuli dibwiri dibwiri, mudakhala m'mimba mwa mzimayi. Kamuli mateto anje, mudakhala m'mimba mwa mzimayi. Kandi unolemera wa matraki ambirimbiri, anthu amakupasani ulemu, koma mudadusa m'mimba mwa mzimayi. Lemekezani azimayi. Osamachitira nkhanza azimayi, osamatukwana azimayi, osamanyoza azimayi. Lemekezani mzimayi. Mulungu adatipatsa kunena kuti akhale thandizo, eni ndi thandizo kwambiri. Musavomereze dziwanda dzoti amunokhokha dzikwatirana ndi dziwanda. Mulungu dzimanyansa. Ndili pano ine kuliza khwerere, mtumiki wanu. Anakubala, akumbukireni. Anakubala, mudye nawo. Anakubala, anakubala, musangalale nawo. Lero kuntchito simukupita, kampani anona kuti ndi holiday. Lero mukhale mpata kaona mayi anu ngati ali pafupi, mukhale mpata kwatumizirako kamphatso. Dzulo jadali Sande, mwina simudatumize machani, adatseka mabankimu. Lero tamvera, mwana Mulungu, tumizako kangachepe, utenge gawo. Asamalire, asamalire. Tisane pamene pabwa paja tidali la munda, koma tayendako bwino kwambiri. Dzatengera ma intercessor kuima nafe. Atate, uyuyu ndi mwana wanu, ndi mwana aliyense uyu akunimverayi ndi mwana, adachita kubadwa, adachoka m'mimba mwa mayi. Mulungu, mulole akumbukira nakubala, akumbukira nakubala, mdzina la Yesu. Oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.